Kincah Rimbo. Like dan subscribe. Aktifkan loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum sanatku semua. Berjumpa lagi dengan channel Kincah Rimbo. Semoga sanatku selalu diberikan kesehatan yang digunakan dalam kebaikan. Dilapangkan rezeki yang banyak dan berkah. Hari ini kita mikat lagi semoga poin. Dan kami akan merilisnya lagi. Kita ingin merawat itu hanya secukupnya saja. Burung perenjak dan ciblek bercengkrama. Masih melompat-lompat penuh penasaran. Akhirnya burung ciblek terinjak getah. Kancing, papa ini lengket. Saya lepas lagi, dodol. Perenjak pun bernasib malang. Disusul korlap main-main nempelan. Mas rujukan patroli di kantor. Sepah Raja Ijon juga ikutan lengket. Alhamdulillah lepas lagi. Aduh, tiba-tiba perenjak melompat ke getah. Bikin kaget aja. Sepah Raja muncul pengen ikut lengket-lengketan. Aduh, lagi-lagi tiba-tiba lengket. Satu aja. Sekarang perenjak betina menelusuri jejak yayangnya. Aduh, apaan ini? Lihatlah perjuangannya, akhirnya lepas.
sayang sana tidak terekam dari sana. Kincah